Terima kasih bahwa Ibu sudah berpartisipasi dalam acara Sedekah Bumi. Semoga desa kita semakin maju. Paring rezeki ingkang malimpah ruah ngaten nggih, ingkang sasan kok nggih nyemrepi kang bawusa dosa sumber ya kesenang wabil akhirat wa sanawaqina azaban nar wa qina azaban nar wa qina azaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.